Kardom kadukawi labangso YouTube channel long kelangarad doan fans tami dapen pinili tota nili nali tumafan Assam Police Voreng Avarsai apodhaksi etithini lam labangso video long nali tumpan nang tan pachini ponik mo lasen jongsi nali tum jogdun ikji pulutangte apor labangke awi ikpenno la so pudhaksi pini nali tumafan nang tan pachini ponik po jongsi nali tum labangso YouTube channel long nang kahomri milang pulti kaching hon penali tum subscribe ikon lapen videos tami nali tum share ponikon tang non la Assam Police Voreng Avarsai puthagli etithini alam lang polona lapen chethan polona tang non pathek pen chethan polona Assam Police Voreng Avarsai mate SLPRB State Level Police Recruitment Board hin pen kapik lang pon Voreng Avarsai lapen labang so Voreng Avarsai puthag staminili kedam tang hostami labang so YouTube channel long than pachini ponikelo lapen putha pini nali tumpan na than pachini pon tuiglo labang so recruitment aningkan labang ki kedam tang 2025 aningkan hotsi paklang poniklo so Voreng Avarsai lapen 25 lapen 26 apartment lo mate 2025 lapen 26 apartment lo kaduka wepen post vacancies lang dam lo pulo tangte 2350 ando lapen ko PPA department ma pulo tangte police lapen APRO lapen FN ES lapen forest dapson takta depression commando bian lah department pen lo lapen ka apply nang ji labang ke online si apply nang ikpo lapen application fee labang ke mate ka apply nam sikai sita pinang ne kicheng pon labang ke kedam tang aning kan mate achiklo 16 December 2025 pin si cheng poniklo lapen last date labang ke labang so achiklo 16 January 2026 an si last date lo si last date labang ke tipo khatlo la so puthak si puthonili nali tumapan labang so YouTube channel long napik lang pon tuiklo lapen official website nali tum la SLPRB labang so a website long dam iklo pulte nali tum tag pon long ekpo lapen puthon nali tum chini daglang pon tono vacancy details mate post wise breakup labang kera sono kaduka wepen dak 2350 an vacancies paklang pon iklo Assam Police along constable UB apan 1052 an post paklang pon dolo lapen constable AB apan 663 lapen sub inspector apan 48 lapen driver constable apan 127 post lapen safai karamchari apan dak 96 post an kethak pon mateki pipon do iglo lason dak thang lang dam lo pulo tangte Assam Commando Battalions Department Sub Inspector Doug AB 47 Constable AB bangke thom farman safai karamchari bangke thom farman an dak peklang polo putho dak APRO mat Assam Police Radio Organization a department apen stami Sub Inspector Communication apan bang clear farman do lason dak Constable Messenger apan dak bang koy farman do Constable Dispatch Rider apan stami bangkre plia farmando constable handyman dak bangke thoman aparman thak ke pipon mate paklang pon to iglo son atha dak fire and service afan stamelo driver apos afan dak 90 an ke pipondo lapen station officer dak 6 an ke pipondo lapen escort commander afan stame dak bangpo an ke piklang pondo driver operator le bangpri lapen safai karamchari bangpo an ke pipon do iglo son atha kaprega department la bangkila sono constable direkta forest department driver 106 an apostol lapen constable the driver constable 7 an prison department assistance jailer 39 so na the DGCG CD lapen CG HG sapai karamchari id an kipipon do iglo Assam Police vacancy details dag nanitum thek pon long ikpo details labang kini di kidam tang hostamina nitum panang than pechini pon iglo lapen haya Voreng Avarsai panalitum jogdunji pulotangte kacharli ang ding kinang jis sub inspector UB AB apan bangke graduation labang unapo mate science kalte commerce nahok pa stamina nitum graduation complete napo lapen station officer lapen squad commander labang ke BSc ki untang nangji lapen chemistry lai mathematics napo SI apan BSc unangji electronics lapen CS IT 3 year diploma dunai da electronics mate
telecommunication hai donang po lapen constable UB labang ke class 12 le person ta nalitum jogdun long ikpo constable AB labang ke SSLC pass mate class 10 person ta nalitum jogdun long ikji driver of Voreng Avarsai jong se jogdun ikji pultu nalitum class 10 pass ta chok stamina nalitum along driving license donangji LMB lapen MMB HMB lahai ha license nalitum long donang po safai karamchari apa nalitum class 6 le pasan ta nalitum jogdun long je lapen HSLC mate class 12 pass atum stame safai karamchari apan jogdun long ikpo lapen age limit arta puthak langdam lo pulutangte arta labangke constable UB mate AB lapen driver atum labangke 18 to 25 years atum bangke jogdun long ikpo sub inspector UB communication atum bangke 20 pen 26 sub inspector AB commando nat labangke 20 pen 24 atum jogdun long ikje station officer escort commander atum bangke 20 pen 24 atum jogdun long ikpo assistant jailer atum bangke 21 pen 40 years atum jogdun long ikje constable AB commando nat arta labangke 18 pen 21 atum jogdun long ikje lapen forest department anat driver lapen karamchari atum labangke 18 to 40 arta atum jogdun long ikje age relation ki pipon dulang SC ST atum bangke 5 years ando lapen OBC MOBC atum 3 years an daki pipondo lapen physical standard la bangla sono candidate must meet minimum physical standard to be eligible height kidonengji la bangke general MOBC lapen SC atum bangke male atum 162.5 cm donang po height lo lapen female atum bangke 154 anda jogji lapen ST plains lapen ST hills atum 160 cm nang po height lake lapen female atum bangke 152 anta alang litum jogdun long ikpo chest la bangke only male anchot pinso tum anchot lasi SC OBC MOBC atum bangke normal laki 80 cm nangsi lakin dak expanded dulang 85 anta alang litum accept ponekpo so na thada ST hills atum normal 78 nangpo lapen alang litum hanta 83 an atum hanastame accept ponekpo lapen selection process labang sonma physical and financial test mate paired exam padu ponche ke card duje long jump duje lapen chain up duje lapen number 2 labang ke physical standard test labang PST stame measurement height weight lai measurement wolpo number 3 labang ke written examination padu ponikpo 100 question long iksi 50 marks lapen kijutsi labang ke oral lapen viva alang litum padu ponikpo lapen for driver apu safan bang ke driving skill test and ponikpo safai karamchari tumpan stame training and ponikpo lapen alang litum written examination tawdo nangpo apply ji apan nang litum official website dam nang po slprb assam.in labang su website long dam nang po tinang litum kicheng sini registration nang po lapen hadag dokumen samka upload nang po lapen kulabang so post nang su jogdun jima nang litum jogdun long ipon labang so article long wang te nang litum ladak pen link bang ke long ik type po lapen kicheng pon labang ke kedam tang ningkan 16 December 2025 pensi apply cheng lo lapen adet awi pin lo non labang so check lo 16 January si last date lo si nani tum jang si jogdun ikji pulte prabjin pen jogdun ikon lapen ki jogdun nam labang ke sikai si tanang ne nani tum jogdun long ikpo si pinya video lo bang ke nili la bang so Voreng Avarsai aputa na ke tan ponji la bang ke la anchor lo si domi thak mi kadu kawe kar bichish 2.0 YouTube channel long kelang ra do ana pan stame nili hin pen kardom